Timoroan iha Reinu Unidu selebra misa ba matebian sira no mós misa requiem ba saudozu Dom Basílio do Nascimento, Komandante Mohono Bulair Kadatayano no Marçal. Timoroan sira iha Peterborough, Reinu Unidu, foin lalais ne'e selebra misa ba matebian, no mós hasai misa hodi hanoin hikas saudozu Dom Basílio do Nascimento, Komandante Mohono Bulair Kadatayano, no Marçal, ne'ebé fó ona kontribuisaun ba luta libertasaun Timor-Leste nian. Molok misa hahú, lee uluk naran matebian sira-nian ne'ebé timoroan sira atu hasai misa ba. Selebrasaun misa ne'e halo iha Igreja Peter and All Souls Peterborough, iha loron 2 fulan Novembru ne'e, no ema 100 mak partisipa iha misa ne'e. Responsavel liturjia, Alex Sarmento hateten, selebrasaun misa ne'e atu hanoin hikas matebian sira ne'ebé mate ona, no mós misa requiem ba Dom Basílio do Nascimento, Komandante Mohono Bulair Kadatayano, no Marçal, ne'ebé husik ona mundu. Komunidade timoroan sira hotu namkari Lemorai iha rain Inglaterra, liuliu iha Peterborough, ne'ebé ho ami-nia suporta no tulun malu ida ne'ebé maka kapás tebes, ohin ami selebra dia 2, dia defuntus loron matebian ninian, ami selebra hamutuk ho ami-nia komunidade sira hotu, hodi hanoin hikas ba ita-nia maluk matebian sira ne'ebé mak mate iha ita-nia rain, maski ita-nia liman ho ita-nia isin-lolon la to'o iha ne'ebá, maibé ami organiza malu, lolo liman ba malu, hodi ko'alia ho padre, hodi organiza misa requiem ida ohin ba dia 2, dia defuntus ninian, misa kapás. I depois, iha momentu ida-ne'e mós, ami selebra mós misa requiem espesiál tebetebes ba Bispu Dom Basílio do Nascimento ninian, i no mós ba ita-nia maluk eroi, tiu, avó Mohono, no mós ho Marçal ninia misa, ami misa ba sira na'in-tolu ohin, misa espesiál. Timoroan besik 1000 mak hela no servisu iha sidade Peterborough. Bispu Dioseze Baucau Dom Basílio do Nascimento hakotu iis iha loron 30 fulan Outubru ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Saudozu Dom Basílio mate ho idade 71, hafoin evakua ho aviaun husi munisípiu Covalima tanba atake kardíaku. Saudozu António João Gomes da Costa Mohono Bulair Kadatayano hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha loron 24 fulan Setembru ne'e, no matebian Christopher Werner, ho naran koñesidu Marçal, hakotu iis iha loron 28 fulan Outubru ne'e iha Brisbane, Austrália, tanba moras kankru kakorok. Ekipa kobertura, GMN.